Eslovenia se encuentra en el corazón de Europa, tanto geográficamente como políticamente y en cuanto a valores. Es una historia de éxito. Eslovenia abrió el camino hacia la democracia a muchos países del sudeste de Europa. Para la región, Eslovenia ha sido durante mucho tiempo un faro de estabilidad, confianza y esperanza. Ahora es una época de cambios geopolíticos tectónicos, urgencia climática y revolución digital. Eslovenia se enfrenta a una elección decisiva. ¿Seguirá en el centro de la política europea o quedará relegada a un segundo plano, a la sombra del extremismo de extrema derecha? Mi socialni demokrati se borimo za prihodnost grajeno na enakosti, solidarnosti, priložnosti, upanju v prihodnost, v kateri prvič so ljudje vedno na prvem mestu. Drugič, si delavci pravično delijo dobiček, ki ga ustvarijo. Tretjič, ženske uživajo polno enakopravnost in poln nadzor nad lastnimi telesi. Četrtič, imajo vsi narodi, Ukrajina, Palestina in drugi, svobodo, da sami izberejo svojo prihodnost. S povezovanjem s skrajno in populistično desnico, ki jo utelešata Orban in Trump, je izid predvidljiv. Več toksične polarizacije, naraščajoče neenakosti ter vse več sovražnosti in nestrpnosti. Hay un camino mejor por delante. Junto con nuestros amigos eslovenos, junto con Nemec y el resto de compañeros, defendemos la democracia, la libertad, la igualdad y la esperanza. Creemos en la cooperación internacional basada en el Estado de Derecho. Zato še s posebnim zadovoljstvom napovedujem obisk vodstva politične skupine socialistov in demokratov v Sloveniji v začetku meseca februarja. Porque nos importa el futuro de vuestro país, queridos amigos. Skupaj premikamo meje in ustvarjamo pravičnejšo družbo, osredotočeno na prihodnost, ne na preteklost. Porque al fin y al cabo queremos lo mismo que la gente de Eslovenia y de todas partes. Queremos paz, libertad, justicia, una buena vida, igualdad de oportunidades para todos.